Hi, welcome. President Carmichael, welcome. Carmichael, welcome. Carmichael, welcome. Event Commission. Un dia historico, un isla asina chikito, cu e presidente di FIDE, Arkady Volkovich, y un Grandmaster, Victor Bolonga, por ta aki presente cu nos. Nos ta, e presidente di schaken eigenlijk ta den un gira y nos a caba bin for di un World Championship di Youth G6 cu a tuma luga na Barranquilla, of tumando luga na Barranquilla, Colombia. Y mientras tanto cu esey ta tuma luga, ta pasa bishita tur isla den Caribe. Y a toca Aruba como prome, despues di Aruba tambe Corsou mañan, y despues Corsou tambe Venezuela y asina ta sigui pasa tur pais den Caribe. Atardi nos ta presente aki den Centro di Bario Dakota, cu nos kier gradici e presidente cu ta señor Carmichael Becker, cu a habri porta pa schaken y duna nos un locatie cu asina Federacion di Schaken por tin su atletanan pa e deporte aki. Eigenlijk pa e wak unda nos federacion ta situa y con eigenlijk nos ta desaroya e deporte di ajedrez pasobra nos tin un proyecto ajedrez tambe den bario, nos ta bishitando tur bario nan, centro di bario, Traimerdia nan. Esey ta pa yama e hungado of e atleta pa bin schaakclub. Ja? Y nos tin un locatie na Centro di Bario Dakota y kico mas miho cu e presidente ta aki na Aruba y p'e wak eigenlijk con e bario ta desaroya den diferente deporte, eh? Den, no ta den schaken so. Su persona a biaha cu e GM, anto e GM tambe hunga un simultaans cu e muchanan. Dus cu e atletanan. Dus su so tambe hunga cu tur hende. A spera riba 50 atleta, pero awor bon, e scol a cuminsa, dus e mayornan ta traha, eh? Si. Door di cu ta keda un dia so Aruba, no por haci e actividad cu mucho laat, mirando cu nos kier mustra tambe, esaki ta e presidente ta un grandi den futbol. Dus nos kier mustra tambe cu e bario di Dakota ta bon representa den su futbol. Schaken no tin edad. Schaken no tin edad y schaken no tin separacion di nada. Nos tin atletanan special cu nos ta duna curso. Nos tin adultonan, nos tin hobennan di 6 aña. Dus un adulto por hunga cu un mucha di edad abou. Ken ta gana? No kier, no? E edad abou por gana adulto. Ta depende di su talento. Thank you.